Ассалам алейкум, Өткірхан. Қалайсың, жақсымысың? Мына Илиш таможня. Мына күтіп алдық. Мына станокты күтіп алдық. Газельге артып алдық. Рахмет саған көп-көп. Артық. Дақаласа енді. Жұмыс бастаймыз енді, мына қырғызстанский тура. Арттық, құда қаласа, жетісайға, құда қаласа, алға. Жұмысты енді бастаймыз. Мына қазақстанский номер. Арттық па? Ал, рахмет саған, Өткіржан. Құда қаласа, жұмысымыз жүріп кетсе, хабарласамыз. Но Илич таможнясы. Аржак жетсай. Рахмет саған на жігіттерді де. На жігіттерді де мені күтіп алды. Хабарласты. Бәле алмызды? Рахмет. Өткір. Көп-көп. Хабар күтіп алды. Рахмет. Өкемеді. Жақсы, давай.